Un o ddathliadau wrth gwrs 70 mlynedd y clwb. Er mwyn paratoi ar gyfer mynd ar taith tractors y Clwb Ffermwyr Ifanc Pen-y-bont, oedd dad ddim yn gadael fi fynd nes bod fi wedi bod yn practiso ar ei tractor falle. Ond fi wedi bod mas tair gwaith felly a sa i'n gweud bod fi dal yn siŵr beth fi'n neud. John Deere 1120, 1971, 3 cylinder, 53 horse. Reit, o Wyn i fi o Llangyndeyrn, a mae Massey Fergie 35 four cylinder, a fi'n wir yn credu taw fi 1958 yw hi. Fi jyst 'na i joio! A ni'n falch iawn i weld gwmynt o tractor sydd wedi troi lan werth teg, gwmynt o gefnogaeth. A ni'n dymuno siwrne dda iawn i bob un yn ei tractor. Diolch yn fawr iawn i chi. Y taith i ni'n mynd heddi ar tractor yn Pen-y-bont yw dechrau fan hyn o Perthi Mwyn. Wedyn, ni'n mynd lawr i Pen y Bont. Trwy Pen y Bont a troi lan am y Coedbryn. Wedyn paso Bant y Cod, Drychain, dod i'r crossroads, straight dros y crossroads. Wedyn mas i Ffawydd, troi left. Mas o main road am bach, wedyn troi lawr left am Plas Fain. Lawr i Pandy, wedyn lan trwy Eithin Duon Uchaf. Wedyn lan trwy'r trac, lan trwy'r ceie, a mas ar y top. Na fwy sgilir. Wedyn troi left, mynd lawr, paso Pant y Cingle. Dafydd and his bitches. Wedyn dod i'r junction nesa, troi right am Talog. Lan trwy Talog, lan i Crossroads Top, troi left. Wedyn trwy Blaen y Coed, sef lan efo Bryn Eia, Niwan. Mynd trwy Trefech, lan i Cosgwyn. A gorffen yn Agsed Abercych.